ad aɣ-iḍurren, tferseḍ iberdan zdat-neɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. Xas ur nwala ara a Baba Ṛebbi, mi numen belli a Baba Ṛebbi telliḍ d lgardien-nneɣ a Baba Ṛebbi ɛziz. I wass-a i lebda a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ daɣen ɣef lewqat-agi a Baba Ṛebbi ara nesɛeddi di lmeḥḍar-inek. Tenniḍ a Baba Ṛebbi deg wawal-ik, anga llan sin neɣ tlata gar-asen a Baba Ṛebbi. Numen tura a Baba Ṛebbi tferḥeḍ s unejmuɛ-agi a Baba Ṛebbi. S lferḥ ameqqran i telliḍ akked-neɣ ula d keččini s ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ a Baba Ṛebbi ɛziz daɣen ɣef wayen akk merra ad nesqerdec, ɣef wayen akk daɣen ad ntɛellem, ad nečč sɣur-k a Baba Ṛebbi ɛziz. Si la parole-inek zeddigen, si la parole-inek i yeddren a Baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt daɣen a Baba Ṛebbi ɣef les louanges-agi, swayes a Baba Ṛebbi, vraiment, ad tqebleḍ s lferḥ a Baba Ṛebbi ɛziz. Amin. Tlemmast n leḥmadi tettiliḍ daɣen a Baba Ṛebbi ɛziz. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ daɣen ɣef wayen ara nwali seg ufus-ik gar-aneɣ tura kan akka tameddit-agi a Baba Ṛebbi. Keččini daɣen ad kksen facal, ɛeggu, les empêchements i kra n gma neɣ n weltma mazal werɛad d-tekcim a Baba Ṛebbi ɣer live-agi. Ad d-kecmen, ad ḥeḍren, ad tmettɛen di lmeḥḍar-inek daɣen a Baba Ṛebbi ɛziz. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ a Baba Ṛebbi nessuter-ak-in s tezmert n Ṛṛuḥ-ik iqedsen. Amin a Baba Ṛebbi. Amin. C'est cwiṭ la louange, ihi. Allez. Et couper le son à Karim. Iruḥ le son. Voilà. Rebbi ad k-ibarek. Inu. tazmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik. Iman-iw yid-k ad imlal, ceɣɣeb-iyi s ṛṛuḥ-ik. Tazmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik. Iman-iw yid-k ad imlal. Af-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik. As-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik. As-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi. Bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi. Bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. A Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal. Sdari-yi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal. Sdari-yi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Ssefhem-ik fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, as-d ɣur-i sseḥlu-yi, ṣfu-yi, beddel tamuɣli-w. Ssefhem-ik fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, as-d ɣur-i sseḥlu-yi, ṣfu-yi, beddel tamuɣli-w. Yid-i mlil-iyi, ili d lmira n tudert-iw, ddu yid-i mlil-iyi, ili d lmira n tudert-iw. A Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, as-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, as-d sfeḍ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. A Ṛṛuḥ iqedsen. A Ṛṛuḥ iqedsen. Amen. Alléluia. Sellem-iyi-d. Amen. Oui. Oui. Le micro démarré, hein. Amen. Amen. Ad wen-d-ɣreɣ. Yiwen usefru mačči nekk i t-ixedmen, ama. Asefru n Lǧilali, tessnem Lǧilali? Ha? Anwa Lǧilali? Lǧilali winna, isem-is Makuda neɣ xaṭi? Ala, ala, Micli, dagi. Yezmer lḥal nessen-it deg wudem, ur nessin ara isem-is. Lǧilali, Lǧilali, Lǧilali. Netta xedmen isefra-nni i tettafem ferqen-t-id deg win akk isem-is di les églises, isefra n Yillu. C'est des CD akkenni, ferqen-ten-id d'ailleurs, netta yenna-yasen Draki. Akka d lehwa a Karim, d acu yettruḥu ṣṣut. Ah ouais, acu ara nxedmeɣ tura? Tagi l'internet nesɛa, ẓẓalet fell-as. Ah, yak nsell, nsell bien, nsell ça va. Ok. Ad wen-d-ɣreɣ après on démarre, ok? Ad s-iniɣ i Fatiḥa, heggi-d taktabt-inek ma ad d-iɣren, après. Voilà. Ok. Alors, yekteb-it-id, justement, yella l'avant, yella l'après la conversion, yella, il y a beaucoup de choses daxel. Alors, yenna-yak mi kecmeɣ di lḥebs n ddnub, ɣileɣ d tin ay d tudert. S ufus i d-nawleɣ leɛyub, sxeṣreɣ ttaẓeɣ ɣer zdat. Rriɣ leɛqel d ameslub, yewwi ṭṭlam, yugi tafat. Sbabbeɣ lektub ɣef lmektub, di lektub ttnadiɣ tifrat. Tebɛeɣ tizdat n ddunit, bɣiɣ si kra ẓrant wallen. Xas ma beɛdeɣ ɣef talwit, d ccwal fell-i ɛzizen, ur faqeɣ ɣliɣ di twaɣit, amcum yezzuɣer iḍarren, mi tent-ḥulfaɣ rẓagit, zziɣ ɣer win d-ixelqen. Yers-d ṛṛuḥ-is fell-i, ḥulfaɣ ikcem-d s ul-iw. S idammen-is yessared-iyi, tafat-is teččur-d allen-iw. Ziɣ Yasuɛ iḥemmel-iyi, d netta i d-yefdan tarwiḥt-iw. D amcafeɛ yemmut fell-i, deg-s i d-ɛawdeɣ talalit-iw. Amen. Sidi Ṛebbi d leḥmala, fell-aɣ yefka mmi-s d asfel. Amin. D bab n lqedra, deg ufus-is kullci yeshel. Ad t-neḥmed akka i lebda, isem-is ɣef yiles ad yazzel, ul-is yeččur d ṛṛeḥma, win s-isawlen ad s-d-isel. Amin. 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 Voilà. Ad yeɛfu, yeɛfu-yak a Karim. Yeɛfa-yasen, yeɛfa-yasen. Yeɛfa-yasen, voilà. Win i d-nniɣ wagi belli yeɛfa-yaɣ. Yeɛfa-yasen, dayen. Amen. Ad tkupi ṣṣut a Karim, waqal d ageffur. Ah, d acu awen-iniɣ, ur ken-yekkat ara. Lɛesker dagi, kul Tizi Wezzu. Ok. Aṭas txuṣ. Aya. Nnuba Fatiḥa. Ini-as dinni, ini-as ad isem-is. Wasa. Azul fell-awen, mselxir akk fell-awen. Azul. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ṛebbi ad k-ibarek. Ṛebbi ad ken-ibarek. Ama ara d-theddreḍ akken, amikru-agi, Ǧiǧi. Ini-as ad tesnusuy amikru bac ur yettuqim ara le son-nni. Coupez les micros, ouais, c'est bien. Ma ara d-ihedder yiwen, ilaq ad nsel i mikru nniḍen. D'accord. D acu yejjini ara. Ok. D'ailleurs, amikru-inu tneṭqeḍ, a Fatiḥa. Alors, Fatiḥa, c'est chapitre 3, donc à partir du verset 22 arma d 36. Ok? Ok. Nemsefham? C'est 22 arma Arma 36, chapitre 4, arma 36. Nkemmel aḥric wis sin di chapitre 3. Ok. Alors, ad ken-ibarek akk Sidi Ṛebbi. Mbeɛd ayagi, Yasuɛ iṛuḥ netta d inelmaden-is ɣer tmurt n Yahuda. Yeqqim dinna yid-sen, yerna yesseɣḍas. Ula d Yuḥenna yella yesseɣḍas di Ɛinun. tama n Calim, axaṭer aṭas n waman i yellan dinna. Dɣa ttruḥun-d ɣur-s lɣaci iwakken ad ttwaɣeḍsen. Yuɣ lḥal mazal ur yettwaḍegger ara Yuḥenna ɣer lḥebs. Yekker yiwen n umǧadal gar inelmaden n Yuḥenna akked yiwen n Uyahudi ɣef temsalt n luḍu. Ruḥen ɣer Yuḥenna, nnan-as: "A Ccix, win akken yellan yid-k akkin i wasif n Urdun, win akken iɣef d-tcehdeḍ, atan yesseɣḍas, yerna ttruḥun merra ɣur-s." Yuḥenna yenṭeq, yenna: "Amdan ur yezmir ad d-yeddem acemma seg wayen ur d-nettunefk ara seg igenni. Tellam d inagan mi d-nniɣ: Nekk mačči d Lmasiḥ, lameɛna ttuceggɛeɣ-d zdat-s. Tislit d ayla n yisli, lameɛna aḥbib n yisli yettɣimi ɣer tama-s, yettḥessis-as, yerna iferreḥ mi ara isel i ṣṣut n yisli. Akka i ferḥeɣ ula d nekk, yerna lferḥ-iw yekmel. Ilaq netta ad inemmi, nekk ad imẓiɣ. Win i d-yusan seg usawen yekka-d nnig kullec. Win yellan n ddunit n ddunit, ihedder ɣef ddunit. Win i d-yusan seg igenni yekka-d nnig kullec. Icehhed-d ɣef wayen i iwala d wayen yesla, lameɛna yiwen ur yeqbil cchada-s. Win iqeblen cchada-s iwekked-d belli Illu d tidet. Win i d-iceggeɛ Yillu yeqqar-d lehdur n Yillu, axaṭer Illu yettak-d Ṛṛuḥ mebla cceḥḥa. Ababat iḥemmel Amemmit, yerna yerra kullec deg ufus-is. Win yumnen s Umemmit yesɛa tudert n dayem. Win yugin ad yamen s Umemmit ur yettwali ara tudert, lameɛna urrif n Yillu yezga fell-as. Amin. Alléluia. Amin. Amin. Donc, ass-agi ad nqerdec kra n tseddarin-agi. Bien sûr, hani yuɣal-d Yuḥenna ad d-iɛawed cchada encore, yesɛa lḥal ma tecfam deg yeḥricen-nni imezwura, icehhed-d belli atan izimer leslak, donc yessken-it-id i kullec, u yenna-d belli netta mačči d Lmasiḥ, yella win ad d-yasen deffir-s, netta yusa-d ad iheggi abrid i Lmasiḥ. Ass-agi, han yuɣal-d encore, axaṭer steqsan-t-id inelmaden-is, iqerḥ-iten lḥal, wala nekkni s yemdanen nḥemmel ipartiyen, walan belli aparti n Yeḥya yebda ay yettṣubbu, ineɣsen lɣaci, llan agad iruḥen tebɛen Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, nnan-as, atan win akken i tɣeḍseḍ akken dagi, atan yewwi-yak akk lɣaci ayenni, atan yesseɣḍas ula d netta. Donc, hedren cwiya ɣef wayen yeɛnan la purification, ɣef leqdasa, neɣ zizdeg, neɣ, voilà, axaṭer awal-agi i sxedmen dagi, la traduction, tamsalt n luḍu, c'est vraiment diminutif, quoi, n wayen i d-nnan. Ah, iruḥ-as lmeɛna. Mais bon, akka, neḥmed Rebbi, nesɛa yiwet quand même, nesɛa la Bible. Amen. Ouais. Tura nezmer ad tt-naméliorer. Amen. Voilà. Donc, yenna-yasen-d, iɛawed-asen-d, iwekked-d belli ma teẓram, nniɣ-awen belli mačči nekk i d Lmasiḥ. Lmasiḥ d winna nniḍen. Donc, ma tebɣam ad t-tebɛem, ur kenwi tebɛet-t. Nekkini usiɣ-d ad heggiɣ. Après, yefka-d lemtel belli am akken d tameɣra, netta d ameddakel n yesli, donc tislit, bien sûr, i yesli, netta d ameddakel-is, donc yefreḥ s umeddakel-is, mais mačči, tislit mačči d ayla-s. Donc, voilà. Tigelda mačči d ayla-s, tigelda n Sidi Ṛebbi, tigelda n Mmi-s n Ṛebbi. Ok? Amin. Ibeggen-it-id akkagi. Après, yenna-d même belli win d-yusan deg igenni, donc, Yuḥenna, yesteɛref belli Yasuɛ Lmasiḥ mačči di lqaɛa i d-ilul, neɣ n lqaɛa, mais igenni, d aṣubbu kan i d-iṣubb, win d-iṣubben seg igenni, yeɣleb wid yellan di lqaɛa. Donc, netta yunez, yeqbel. Yenna-yasen, win ara yamnen yis, ad imneɛ, ma d win ur numin ara yis, Ad yili wurrif n Sidi Ṛebbi fell-as. Wurrif n Sidi Ṛebbi fell-as. Voilà, donc, akkagi, grosso modo, kan bdiɣ-awen-tt-id akkagi ciṭṭaḥ, après ad d-uɣaleɣ s ameslay. Atan umeslay ar ɣur-wen ad tqercem. Yiwen kan usteqsi a gma Karim. Bon, Lmasiḥ, axaṭer dagi werɛad yesnini i inelmaden-is, ad akken yesni ruḥet, slemdet, isem-is, bon, slemdet en même temps, ɣeḍset s isem ubabat d ummi-k d Ṛṛuḥ Iqedsen. Mazal, mačči d Mazal. Tura netta dagi mi ara yettbatizi, ṣafi amek yettbatizi? Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ur neẓri ara, ur t-id-spécifié ara. Justement. Ur d-spécifiyen ara. Ay ɣeḍṣ lɣaci, ay xeddem lbatim i lɣaci, mais Ouais. Dagi, icebba-yi Rebbi, ur yeḥwaǧ ara ad d-yini au nom de, tsemma atan yella di lqaɛa. Ccɣel icehhed-d fell-as Yuḥenna belli d mmi-s n Rebbi, donc, icebba-yi Rebbi, wid akk ad t-iqeblen d wid iɛeqlen d wid yeẓran belli atan d Lmasiḥ, d Lmasiḥ. Nɛawen, par exemple, i t-iɛeqlen deg ufakan, alors que d llufan. Voilà. Ouais. Ouais. Voilà. Bon, Karim, axuya Karim, Ruḥ ad amẓer. Nniɣ-ak nekkini, axuya Karim, mi xedmeɣ la méditation, xedmeɣ kan ɣef Jean 3, 16, 17, xemmas d batiya. Tinna nxedem abrid iɛeddan. Nexdem-itt ad amẓer, tinna. C'est-à-dire, ur teqqar kra mliḥ kulli. Ma huwa Rnu-yaneɣ-d, rnu-yaneɣ-d, ufan. Amin. Nekcem ad telqey, hata. Dɣa nekkini concentré kan i d-tiggura. Ɣas ur nfukk ara, nkemmel ass nniḍen. Maɛlic. Amin. Maɛlic. Ruḥ uɣal-d ar 16. Ma bɣiḍ ad t-id-ɣreɣ. Ruḥ ad amẓer, teqqareḍ 17, c'est 17. Verset, surtout, win akken i ssnen akk medden. En effet, n'a pas. Le verset-agi, yeɛni, yettwassen. Ulac ur t-nessin ara deg umasiḥi, Jean 3:16. Hina. Donc, le verset-agi, acu ad d-nini nekkini. Donc, d averset i d-isbeggnen lbaḍna, le mystère n umidag de la croix, aniga d-yefka la révélation, abeggen n tayri n lebda. Tayri, l'amour éternel, l'amour éternel n Sidi Ṛebbi. Donc, dagi i yettrayen kan, Dieu a tant aimé le monde. Donc, aṭas, yeɛni, i nezmer ad neḥmed Sidi Ṛebbi, adorer. Trois, aimer. Qu'a expliqué. C'est-à-dire, amek ad d-iniɣ, leḥmadi, d lferḥ, d ayen, avec la promesse, yeɛni, i d-yefka Sidi Ṛebbi n tayri-ines. Amek Sidi Ṛebbi iḥemmel, il a tellement, tant, tellement, tant, yeɛni, ulac la frontière di tayri-ines. I yellan d lɛinṣer, d la source n leslak. La source, yeɛni, suprême, yeɛni, amek ad d-nini taqbaylit, suprême. I d-yekkan akk sennig akk lecɣal. I yellan, ɛlayen. Voilà, ɛlayen, i d-yefka i leslak n yemdanen. Yernu dagi, i d-yeqqar, il a aimé le monde, le monde, yeɛni, amaḍal, ikul s lekmal. Yernu amaḍal-agi, le monde, tuɣ-it déchu, tuɣ-it d amednub, tuɣ-it, yuɣal-d en révolte, on s'est révolté contre lui. Imdanen n ddunit merra, ma akka d-, ḍedd. Am akkenni Lucifer. Tuɣ deg igenni, Lucifer, l'ange de lumière. Donc, il s'est révolté. Et Sidi Ṛebbi iḍegger-it ar lqaɛa. Il l'a déchu. Amdan daɣen kif kif. Yessufeɣ-it si Eden. Deg ddnub. Mais, Mačči am Lucifer. Lucifer, yettuɣal ara. Mais tellement cet amour, Dieu a fait un chemin pour que amdan, le monde, puisse reprendre le chemin vers le ciel, vers le royaume de Dieu. Voilà la différence. Satan est déchu une fois pour toutes. Il n'a aucun droit, aucune possibilité de retourner au ciel. Mais avec cette verset, Dieu a tant aimé le monde. Le monde, c'est sa créature, c'est nekkni imdanen, taxelqit-ines, ixleq-aɣ s ṣṣifa-s, i iḥemmel. Xas akkenni, les anges-nni qu'il a déchus, llan uksawen, c'est des préférés, Lucifer était son préféré. Mais yif-it umdan. Yif-it umdan. Donc, c'est pour ça qu'il a dit, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, son Fils unique. Et à nous, il a donné, non seulement donné, mais aussi, il a abandonné. Il dit, c'est ɛziz, de plus cher, ɛziz fell-ak, que son Fils unique. Yefka-t, il l'a livré. Pour le monde, tout le monde, amaḍal irkelli, akk imdanen n ddunit. Pour nous tous, i nekkni s lekmal. Ad nwali di Romains 8, acu d-yenna? 8:32. Romains 8:32. Ayagi tura. Ad nɣer s teqbaylit. Netta iqeblen ad isebbel mmi-s ɛzizen, yefka-t d asfel fell-aneɣ merra. Amek ur d-yettak ara daɣen kullec yid-s? Amin. Voilà, yerna-d daɣen i wwin-as di tura, di 1 Jean 4:9. Yeɛni, nettmal ɣer ṣṣdar-agi, 1 Jean 4:9. Atah wamek i d-yettban Sidi Ṛebbi belli iḥemmel-aɣ. Atah amek i d-yettban Sidi Ṛebbi belli iḥemmel-aɣ. Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d mmi-s awḥid ɣer ddunit i wakken yis ara nesɛu tudert. Amen. Donc, c'est un grand amour, éternel, ur nfennu ara, i d-yefka Sidi Ṛebbi mmi-s i wakken ad nesɛu tudert, tudert ur nfennu ara aussi. Donc, dagi, le mot qui, le fils unique, ulac-it aniga nniḍen. Di les versets nniḍen, ḥaca di Yuḥenna. Aki i yessexdem aki, unique aki. Di Jean 1:14, 18, la di 1 Jean 4:9, waki d-ara tura. Ayɣer akka d-nlam akka, Sidna Ɛisa ur yessexdem ara isem-agi-ines unique, ur t-yesseqdec ara? Donc, ma akka d-nlam akka tura, ma yettbatizi, ahat ur yettader ara isem-is. Pourquoi? Parce que mi d-yusa, il n'est pas venu pour se servir netta. Il est venu pour servir. Bac akken ad yemmut. Voilà. Amen. Donc, Lmasiḥ yefka-d, ikonfirmi s imeslayen-agi acu d-yenna. Le but, lqesd, iswi n tisin-is ar ddunit, s amaḍal, bac ad d-ibeggen tayri ur nfennu ara n Sidi Ṛebbi. Mačči i wakken ad ikundani, ad ijuji ddunit. C'est le contraire. Ur d-yusi ara ad tt-ijuji, neɣ ad tt-ikafaḥ, neɣ ad tt-ixdem akken lgirra. C'est le contraire, pour apporter cet amour de Dieu et non pour la juger. I wakken ddunit akk imdanen ad ttwaselken s yisem-is, Yasuɛ Lmasiḥ. I wakken s kra n win yumnen yis, i d-yenna, qui croit en lui, qui a embrassé, yeɛni iqbel, yerra deg yiman-is, yejmeɛ di yiman-is, yejmeɛ ṛṛeḥma-nni n Sidi Ṛebbi, la grâce divine, iqbel-itt, axaṭer yenna-k, la grâce de Dieu s'est manifestée dans le Fils. Ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tettubeggen-d di Lmasiḥ, di Mmi-s n Sidi Ṛebbi. Donc, win iqeblen ṛṛeḥma-agi, yeṭṭef-itt, c'est un don. Donc, ahan ad yesɛu tudert n dima, il n'est pas condamné. Il n'est pas condamné. Il n'est pas jugé. Au contraire. Donc, il n'est que je ne suis pas venu, non pour point juger. Non, il s'agit pour nous libérer. Amen. Donc, dagi Lmasiḥ daɣen, il confirme l'abondance, leḥmala, tayri, azal, imeslayen-agi d-déclaré. Amek, win yumnen yis, le croyant, il est affranchi, yeɛni affranchi, yettwaserreḥ. Yella d aklan, d aklan n ddnub. On est déchu. Mais mi d-yusa netta, yewwi-d l'affranchissement. Amen. L'affranchissement du jugement. On n'a point à être jugé. Akken i t-id-yenna, nezmer ad t-id-nwali ar zdat ciṭṭaḥ, d Yuḥenna, d Yuḥenna ar zdat cwiya, xas ad navansi cwiya. 5:24. 24. Yefka-d yeɛni ṭṭmana, hein. Ṭṭmana. Oui, vraiment, je vous l'assure. Celui qui écoute ce que je dis et qui place sa confiance dans le Père qui m'a envoyé possède dès à présent la vie éternelle et il ne sera point condamné. Amen. Donc, oui, vraiment, assurance, ay smeḥsen, ay ṭṭfen. Wagi i d-nniɣ, yesɛa ssiqa-is deg-i, di Baba, dans le Père, i d-yefkan si tura. Atan yekseb si tura, yeqqar si tura, yekseb tudert n lebda. Han yettwaḥasab ara. Voilà, c'est une promesse, yeɛni, incroyable. Ouais, il suffit de croire. Nɛawed leqraya s teqbaylit, d'accord? Aṭas. 5:24, ɛawed-as s teqbaylit, Karim. S tidet, s tidet, a wen-iniɣ, win yettḥessisen i wawal-iw yerna yumen s win i yi-d-iceggɛen, yesɛa tudert n dayem. Ur yettɛeddi ara di lḥisab, lameɛna iɛedda si lmut ɣer tudert. Amen. Mais yerna-d yeqqar dagi, yenna-k celui qui ne croit point. Yeɛni lmeɛna-is qui persiste. Yeɛni l'incrédulité. Il méprise, iḍegger liman, yeḥwaǧ ara, yeqqar yeḥwaǧ ɣer Lmasiḥ, l'incrédulité. Ad k-yeqqar winna est déjà jugé. Il est déjà jugé. Ayɣer? Parce que iqbil ara, iḍegger mmi-s-nni awḥid, le fils unique n Sidi Ṛebbi, i d-yusan ar ɣur-s, il s'est présenté. Dieu l'a présenté pour nous. Il est venu à nous. C'est un cadeau, c'est un don. Netta yeččuren d ṛṛeḥma, yeččuren d tidet. Donc, win ad t-irepusin, yesla yis, il l'a repoussé. Donc, il demeure dans le péché. C'est-à-dire, yebɣi ara ad yekkes ddnub-nni i wayeg yella. Yebɣi ad yettwaserreḥ si tkelwa-nni i wayeg yella. Donc, celui-là, il est condamné parce que c'est un mépris. Donc, on doit prendre. Ay ma Meẓyan. Anɛam. Mi d-yenna, win akken ay yamnen yis-i iqbel-iyi, ur ittuḥasab ara, meɛna ad iffeɣ si lmut ar tudert. Mais win akken ur numin ara, il est déjà jugé. Winna, lḥisab-ines, bon, le jugement-ines yettwaxdem am akken i s-yenna i Adem, yenna-as, asma teččeḍ, ad temmteḍ. Mais c'est bon, win i d le jugement, yemmut. Voilà. Juge iman-is déjà. Il est déjà jugé, c'est bon, il est déjà jugé dès le commencement. Donc, il a refusé, en quelque sorte, le verset de la lumière. La lumière, d Lmasiḥ, ur yeqbil ara. C'est-à-dire, yebɣa ad yeddu di ddnub-nni, di tkelwa-nni-ines. Donc, yebɣi ara ccɣel wigad, les pharisiens, i d-yewwin tameṭṭut-nni i Lmasiḥ, acu s-nnan? Ini-as, anwa i deg-wen ur yesɛi ara ddnub, ur nednib ara, ad d-yeddem aẓru, xaṭer sɛan akk ddnub. Ur bɣin ara ad sfeḍḥen ddnubat-nsen, ad ffɣen ar tafat. Lmasiḥ yebɣa, c'est-à-dire, bac ad ffɣen ar tafat, ad tekcem tafat, kan ad d-yekkes ddnub-nsen. Mi nihni ur bɣin ara ad ssufɣen, ad d-beggnen, ad d-warin ddnubat-nsen, ad qqimen kan di ddnubat-nsen di ṭṭlam, di ṭṭlam. Dɣa ils sont condamnés, voilà. Donc, ass-agi, amdan, ma d-yusa Lmasiḥ, ilaq ad itub ddnubat-nni-ines, yesteɛṛef yes-sen, tafat-nni n Lmasiḥ ad tekcem ɣur-s, ad yesɛu tudert-nni n dima, tudert da, Lmasiḥ ad yefreḥ deg-s. Amen. Voilà. Nezmer ad nkemmel ar zdat akka. Amen. Amen. Ruḥ a Majid, tayi. Majid, kemmel ihi. Akka. Akka, ad d ameẓyan, balak ma ad ikemmel, puisque atan ilḥeq-d ar le 22e. Le 22, le 22. Ma yezmer ad ikemmel, ɣas. Dagi, c'est-à-dire, yeɛni, Lmasiḥ ikemmel, iruḥ, ibeddel amkan, iruḥ en Judée. Inelmaden irkelli i iqeblen ddan akid-s. Yeqqim kra n talwit akid-s, kra n lweqt. Et yeqqar, yettbatiz. Jean, de son côté, baptisait à Aenon près de Salim. Donc, là, daɣen, Yuḥenna ula d netta yettkemmil, yettxelliṣ i yimdanen, ituba. Axaṭer yenna-k aṭas n waman i yellan dinna, i yellan deg umkan-nni. Aṭas n yimdanen i d-yettasen i wakken ad ttwaɣeḍsen. Dinna yenna-k, Yeḥya Aɣeṭṭas mazal werɛad, yeɛni, ad iruḥ ad t-ḍeggren lḥebs. Ad t-condamner, ad t-ḍeggren lḥebs. Purification, ils allaient trouver Jean. Donc, ruḥen-d inelmaden ar Yeḥya, Yeḥya Aɣeṭṭas. Nnan-as, ma tecfiḍ ɣef widak-nni, argaz-nni i yellan akid-k, tama-inek, deg wasif n Urdun, win akken s wagi tefkiḍ cchada, ini-as, as-qqaren atan tura, netta ayen ay yesseɣḍasen. S nnuba-s, s nnuba-s ayen ay yesseɣḍas. Mačči kan yiwen, ad iqqar tout le monde. Ad lḥun ɣur-s, tout le monde se rend auprès de lui. Donc, dagi, c'est prouve que d Lmasiḥ i d tidet, lɣaci rran s lexbar. Donc, ɛeqlen-t d netta i d amsellek. Donc, imi ileḥḥu si taddart ar tayeḍ, seg umkan ar wayeḍ, donc, lɣaci akka d-yenna Karim, ay timɣer, mačči d aparti, mais dagi yeqqar d inelmaden. C'est des élèves, d inelmaden, ttɛellimen, smeḥsisen, ad ttawin, ad d-iqqar, ad twalin lmuɛǧiza ixeddem, ad d-iqqar, ad smeḥsisen, ad ttrunjistren, ad ṭṭafaren, wa yeqqar i wa, simi ad snernun inelmaden. Amen. Amen. Am akken ass-agi, Lmasiḥ xas deg igenwan, yeǧǧa-d inelmaden, de génération en génération, si lǧil ɣer lǧil, ad aɣ-d-yernu lǧil, i wakken lexbar n lxir-agi ad ikemmel. Amen. Ur iqeṭṭeɛ ara, ulac la coupure. Inelmaden ilaq ad kemmlen ccɣel-nni. Ḥamma d asmi ad d-yuɣal Lmasiḥ. Amen. Axaṭer d waki i d le but i d-nniɣ tazwara, d waki l'objectif, d iswi n Sidi Ṛebbi, iḥemmel ddunit merra, yebɣa imdanen ad ttwaselken merra. Donc, on peut pas, le ministère, taneɣlaft n Lmasiḥ, ilaq ara ad teḥbes deg umaḍal. Quelles que soient les circonstances. Akken tebɣa, la leḥris, awal n Lmasiḥ, lexbar n lxir, ilaq ad yili. Amen. Kemmel ciṭṭaḥ. Allez, ton tour. Bon, akkagi neẓra dagi, bon, amek i d-ikumaṣa, comme quoi Jean, toujours deg umkan-is, ddeqs n waman i yellan dinna, toujours yettbatizi, évidemment, le baptême n Jean d alday n ubrid i Yasuɛ Lmasiḥ, ay yettheggi ulawen n lɣaci, comme quoi, voilà, ad ɛeqlen akk iman-nsen belli d imednuben, bon, à la repentance ara sen-issawal, même Jean. Oui. Évidemment, nekkni nessen kan la phrase-nni s-iqqar, isem-is, beddlet tikli, isem-is heggit abrid n Sidi Ṛebbi, ou plutôt amek i d-qqaren di la Bible. Mais bon, évidemment, netta, toute la journée, chaque jour, d ayagi kan i ixeddem, d wagi i d le devoir-ines, ihedder i lɣaci, wigad, évidemment, wigad i iɛeqlen iman-nsen belli, bon, en même temps, ssnen la parole, ttraǧun le Messie, ou plutôt, smeḥsen-as, mais llan wigad akka i sɣaren ulawen-nsen, am akka d-yenna dagi, comme quoi dagi mazal Jean werɛad i t-ḍeqqren ar lḥebs. Évidemment, neẓra ɣef acuɣer i t-ḍeqqren ar lḥebs, parce que yinterdit-as Hérode ad yaɣ tameṭṭut n gma-s, or que gma-s mazal-it yedder. Hérodiade, normalement, quelque chose. Normalement, akka, neɣ? Akka, oui. Ṣafi, même lɣaci, wigad ixeddmen, iwala-ten neɣ iẓra-ten belli le péché ara xeddmen, iqqar-asen direct, ɛinani akkagi, sinon ayagi ad txedmeḍ ur ilaq ara, diri-t. Ccɣel, en quelque sorte, mačči kan d ay yeldi abrid i Sidi Ṛebbi, mais même lɣaci ad ten-ifeṭṭeḥ, llan wigad ad ifeṭṭeḥ, isem-is, amek i sen-iqqar akkenni, arras ay izerman, ou plutôt, ccɣel, ireggem-iten. Oui. Parce que axaṭer imdanen dagi, am akken d lmut-nsen ara d-ittader, d lɛiqab-nsen ara d-ittader, aṭas n leḥwayeǧ di les versets-agi, bon, di le moment-nni, d le baptême n Jean. Umbeɛd, évidemment, après mi Lmasiḥ ibatizi, icehhed-d fell-as, ini-as atan, d wagi i d izimer n leslak, d wagi ur yuklal ara ad fsiɣ i lexyuḍ isebbaḍen-is, wagi ad yali nekkini ad ṣubbeɣ, icehhed-d fell-as belli d mmi-s n Sidi Ṛebbi, inelmaden-is déjà cehden-d fell-as belli d inelmaden n Yuḥenna, nnan-as belli d mmi-s n Sidi Ṛebbi, umnen belli d mmi-s n Sidi Ṛebbi, yerna même Yuḥenna yenna-yas, ddut yid-s, ruḥ ad teddum yid-s. D wagi i d abrid, d wagi i d tidet. Bon, inelmaden ma heddren ukelli akked, isem-is, les juifs-nni, comme quoi winna ahan yettbatizi, bon, c'est ccɣel am akkenni, twalaḍ amdan s la chair-ines, ccɣel am akkenni, tbatiziḍ keččini, tura ahan yewwi-yak ssumɛa. Netta, toujours est-il, ad sen-d-iɛawed une deuxième fois, ad sen-d-ixdem un autre témoignage daɣen fell-as, yak nniɣ-awen-d tḥeḍrem, teẓram, mi d awen-d-nniɣ mačči d nekkini i d Lmasiḥ, mačči d nekkini i d Lmisi, mais wagi i yellan, bon, d netta i ilaqen, bon, ad teddum yid-s, et cetera. Nnan-as, amdan ad ixdem kan ayen akken i s-d-ittunefken seg igenni. Amdan yesɛa la limite. Amdan ad s-d-ittunefk, même ad d-nini di ccarika, neɣ yesɛa le travail-ines ur yettdipasi ara amkan-nni, ur yettruḥu ara s axeddim n wayeḍnin. Ad ixdem kan ayen akken i s-d-ittunefken. Netta ittunefk-as-d ad ildi kan abrid. Ad d-immekti lɣaci, comme quoi, ataya leslak, belli kunwi d imednuben, même Lmasiḥ, mi yenna-yasen, nekkini ur d-usiɣ ara ar wid iṣeḥḥan, mais usiɣ-d ar wid ihelken. D anwi d wigad ihelken? D wigad-nni i yesteɛṛfen belli d les pécheurs, d imednuben ay llan. Steɛṛfen, fkan, bon, aqeddim amezwaru, comme quoi, deg usteɛṛef-nni-nsen, s wacu i d-sbanen iman-nsen, s lbaṭim-nni i xedmen n Jean. Oui. Steɛṛfen belli, mais wigad-nni umi yeqqur wul, wigad-nni d wigad i s-iqqaren belli ur neḥwaǧ ara, neɣ nekkni ur nehlik ara, yak ur d-usiɣ ara ar wigad iṣeḥḥan. Nesɛa-ten même tura actuellement di ddunit, di twacuyin-nneɣ, nxeddem akked-sen, neɣ c'est des amis, neɣ akka asen-thedreḍ ɣef Lmasiḥ, akka, kini, nekkini ur ttawḍeɣ, ur ttakreɣ, ur xeddɛeɣ, ur heddreɣ ɣef yiwen, ttɛawaneɣ ameɣbun, neɣ ittɣaḍ-iyi umeɣbun, ttẓallaɣ, ttṣeddiqeɣ, xeddmeɣ, safi, pour lui, c'est bon, akkagi, il est bon, akkagi yella, ur tesɛiḍ acu ara yernu. Or que la clé txuṣṣ-it. Oui. Netta, wigad-agi i iheddren akkagi, wigad-agi ur d-yusi ara ɣer-sen. Qqaren-as, safi, qqaren nekkni ur nehlik ara. Mais en réalité, win akken i iqeblen lbaṭim n Jean, yesteɛṛef belli yehlek, safi, ad t-idawi, yusa-d ad idawi amuḍin-nni. En même temps, yenna-yas belli, ma akken i s-yenna, yenna-yas, bon, bab n teslit, isem-is d isli, bon, amek i s, anda akken i dagi di lverset-agi. Celui qui a la mariée, c'est le mari. D anwa, acu nezmer akk ad nefhem di lverset-agi? Win yesɛan tidet, win yesɛan tudert, win yesɛan leḥmala, win yesɛan, bon, la vie éternelle, winna d anezmar. Isli, le terme n yesli d anezmar. Le terme n teslit, tislit-nni d acu-tt? D la vie éternelle, d l'amour, d la joie, d la paix, d aṭas n leḥwayeǧ. Wagi yesɛan akk annect-agi, d netta i d anezmar. Mais aḥbib n yesli, bon, yedder-d iman-is dagi netta, akken nezmer ad nader même nekkni iman-nneɣ, nekkni tura d iḥbiben n yesli. Nferreḥ, nesɛa la joie s la parole-ines, netta i yellan d la parole. Ma isel i ṣṣut n yesli, iferreḥ, lferḥ-agi yettnerni, yettnekmal. Safi, nekkni tura nsel neɣ ad nɣer la parole i yellan d Lmasiḥ, nferreḥ, yernu, ternu leḥmala-nneɣ, yernu nerni di la joie-nneɣ, mais la joie-agi ma tennerni deg-neɣ, ad nernu ad nbeccer nekkni s Lmasiḥ, ad d-nbeggen Sidi Ṛebbi s tudert-nneɣ urkelli tout, mais pas bac akken ad d-nini ad neɛḍem iman-nneɣ, mais ad neɛḍem isem n Sidi Ṛebbi deg-neɣ. Netta ad yali, ini-as dagi, bon, ad yali, mais nekkini ad ṣubbeɣ. Aṣubbu d annuz, yanez umdan, aqeddac ittanzen, d winna i d-isbegginen udem n Sidi Ṛebbi, isbeggin-d, bon, ixeddem uniquement ayen akken i s-d-ittunefken, le devoir-nni-ines. Dagi, bon, Celui qui vient à moi. Évidemment, win akken, win i d-yusan, win, celui qui vient du ciel, celui qui vient du ciel, au-dessus de tout. Win i d-yusan seg igenni, ikka-d nnig kulci, isselṭen ɣef kulci. Ur illi ara nnig-s ḥaǧa nniḍen. Il est au-dessus de tout, de tous. Tout. Il rend témoignage de ce qu'il a vu. Cchada i d-yettak, cchada-ines, cchada i s-d-yettunefken, bon, i s-d-yettunefken sɣur Sidi Ṛebbi, ixeddem lecɣal n Sidi Ṛebbi. Amen. Bon, amen. Kamel, acu ara d-nwali dagi, i d-nernu? Tagi d-yerfden afus-is. Amek? Ad rreɣ ameslay. Tagi d-yerfden afus-is. Tagi. Sexsi amikru-inek. Alors, nnuba ma Fatiḥ. Amin. Amin. Bɣiɣ ad d-rnuɣ akka ciṭuḥ deg wayen i d-fehmeɣ akkagi. J'espère ça vient de Dieu. Amen. Ha wayen d-yenna gma-tneɣ Maǧid akked Meẓyan. Dagi fehmeɣ-d akka, le verset-agi amezwaru, yenna-ak, Lmasiḥ la yettkemmil leqdic-is di tgelda n Ṛebbi, bien sûr. La iqeddec s ṛṛuḥ. Mi d-ruḥen, ruḥen-d ar Yuḥenna, nnan-as, atan win akkenni i tesɣeḍseḍ, atan la yesseɣḍes, ttruḥun akk ar ɣur-s, ccɣel am akkenni yezwar-ik, yeǧǧa-k. Netta Yuḥenna yenna-yasen belli amdan ur yezmir ara ad yeddem acemma seg wayen ur s-d-nettunefk ara seg yigenni. Yenna-as, tellam d inagan mi wen-d-nniɣ, nekk mačči d Lmasiḥ. Dagi yenna-yasen-d belli, yebɣa ad d-yini belli lukan ur s-d-tettunefk ara deg yigenni, ur sɛiḍ wi iruḥen ɣur-s kan akka, mačči ccɣel, mačči d, icehhed-d, yenna-as, nekk mačči d Lmasiḥ, netta ihegga-yas kan, d netta i d bab n tgelda. Aversi-agi, anda i s-yenna tislit d ayla n yisli, lameɛna aḥbib n yisli yettɣimi ɣer tama-s, yettḥessis-as yerna yefreḥ mi ara isel i ṣṣut n yisli. Ini dagi d acu i d-tfehmeḍ di lversi-agi? Tislit, fehmeɣ-d d tagelda, iqsed yis tagelda igenwan. D ayla n yisli, tagelda d ayla n Sidi Ṛebbi. Lameɛna aḥbib n yisli yettɣimi ɣer tama-s. Anwa i yettɣimin ɣer tama n Sidi Ṛebbi? D Lmasiḥ. Tagelda n Sidi Ṛebbi d ayla n Ṛebbi. Lmasiḥ yettɣimi ɣer tama-s, yettḥessis i baba-s, yerna yefreḥ, yettḥessis-as i Sidi Ṛebbi. Yettḥessis i yisli, yerna s lferḥ, ixeddem ayen i s-d-iqqar s lferḥ. Yenna-yas, akka i ferḥeɣ ula d nekk, yerna lferḥ-iw yekmel. Parce que ababat ihḍer-d, d netta i d-ihḍren i Yuḥenna, netta i s-yennan, heggi abrid, yenna-yas, wagi d mmi ɛzizen fell-i. Donc, Yuḥenna yeqdec, yexdem zdat Lmasiḥ, yesɣeḍs-it s lferḥ, yesla i umeslay, yuɣ awal i umeslay-nni, u yuɣ-as awal s lferḥ. Donc, mi d-ruḥen, nnan-as, atan ttruḥun akk ar ɣur-s, ur yenḥerwa ara. Yeẓra belli dayen netta leqdic-is yekfa, tura d lweqt n Lmasiḥ ad yeqdec. Netta tewweḍ, dayen tewweḍ tejmilt-is akken neqqar. Dagi d abrid n Lmasiḥ ara ikemmlen tura. Yenna-yas, nekk ilaq netta ad inemmi, nekk ad imẓiyeɣ. Dagi daɣen, imeslayen-agi bɣan ad ten-id-awiɣ alamma d lweqt n wass-a, ama d timezgida n wass-agi. Timezgida n wass-a, iqeddacen n wass-agi. Aqeddac n tidet, aqeddac ileḥḥun s ṛṛuḥ, mi ara iqeddec, ilaq netta ad yanez, ad iṣubb, Lmasiḥ, isem n Lmasiḥ ad yettali. Ayen akk ara d-tefkeḍ, ayen akk ara, xaṭer ur d-yettunefk ara, yettunefk-ak-d seg yigenni. Mi ara ɣ-d-yettunefk kra s ṛṛuḥ, ad t-nefk s ṛṛuḥ, ad t-neqdec. Mačči d isem-nneɣ ara yalin, d isem n Lmasiḥ ay yettalin, nekkni ad nettṣubbu. Amin. Donc, dagi, d annect-agi i yebɣa ad d-yini. Yenna-ak, win yellan n ddunit, n ddunit, ihedder ɣef ddunit, win i d-yusan seg yigenni, yekka-d nnig kullec. Icehhed-d ɣef wayen i iwala d wayen yesla, lameɛna yiwen ur yeqbil cchada-s. Parce que amdan n ddunit ur sɛi d acu i yezmer ad t-yexdem s yiman-is. Dagi la ɣ-d-yesɣaray, la ɣ-d-yesɣaray, d imeslayen n Sidi Ṛebbi la ɣ-d-sɣarayen, la ɣ-d-qqaren, ur tesɛiḍ d acu i tzemreḍ ad txedmeḍ ay amdan, s tiḥḥerci-k, wala s uṣurdi-k, wala s ṣṣeḥḥa-k, wala ma mačči d, ma ur d-ittunefk ara seg yigenwan. D Lmasiḥ, d Ṛṛuḥ Lmasiḥ i ɣ-yettunefken, d netta i ixedmen. Nekkni ad nxeddem, Lmasiḥ ad yettnerni, nekkni ad nettimẓiy. U kullec atan gar ifassen-is. Bɣiɣ kan diɣ ad d-rnuɣ ɣef umesteqsi i d-yefka Lina gma-tneɣ Maǧid, yenna-ak amek i yesseɣḍas Lmasiḥ di lweqt-nni mi yella. Donc, imir-nni, akken d-fehmeɣ diɣ aversi-agi, dagi, yenna-ak ababat iḥemmel am mmi-t, yerna yerra kullec deg ufus-is. Yenna-ak kullec deg ufus n Lmasiḥ i yella. Donc, imir-nni mi ara yesseɣḍes Lmasiḥ, ur yeḥwaǧ ara acebba Ṛebbi ad d-yini s yisem ubabat d umemmit d Ṛṛuḥ Lqudus. Atan kullec deg ufus-is. Donc, win yumnen yis, c'est bon, dayen, yeṭṭef-d kullec. Yumen, d netta i d tafat, c'est bon. Tettunefk-as tsarut s afus-is. Amin, ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, d aya i yi-d-yuɣalen pour l'instant. Ih, ad rnuɣ kan. Yesɣer-aneɣ-d iḍelli Karim ɣef lbaṭem. Ih, lbaṭem, donc, d acu-t? C'est un engagement. C'est une obéissance d'abord. C'est l'obéissance à win yesla la part. Et c'est un engagement. Leqsed. Tuɣeḍ awal, teṭṭfeḍ leqsed. Donc, wigi i k-id-yettasen ar Lmasiḥ ay tuɣeḍ, d wigi-nni i d-icehhed Yeḥya. Ih, icehhed fell-as, nekkini, c'est un précurseur, précurseur i d-usiɣ. Mais acu s-yenna, yenna-as wagi, yewwi-d une mission. La mission-agi, sɣur Ṛebbi d-tekka, Sidi Ṛebbi ur yezmir ad yexdem yiwen la mission mebla ma Sidi Ṛebbi s tt-id-yefkan. Donc, wigi-agi i k-yesseɣḍas, d wigi-nni d-yusan déjà commencé, ils ont obéi et ils sont engagés. Donc, Lmasiḥ ikemmel la mission i d-yefka Sidi Ṛebbi, avec l'obéissance, s tixsi n wawal n Sidi Ṛebbi, ayen i yexdem, ḥami d asmi i yewweḍ, anga s-yenna, yenna-as nekkini fadagi, yenna-as ruḥeɣ di ddunit merra. Il était prêt à partir, hein, iɣil uzemmur, yenna-as ihi, ruḥeɣ di ddunit merra, sɣuṣet imdanen, s yisem n Ubabat, s yisem n Mmi-s, s yisem n Ṛṛuḥ Lqudus. Dagi, il a transféré, il a fait un transfert de mission. C'est lui qui était venu missionnaire de Dieu, du ciel sur la terre, et lui, il est remonté vers le ciel, vers le Père, et wigi-nni i d-yejmeɛ, yefka-yasen la mission missionnaire. Donc, c'est des missionnaires, et puis, dans le monde, pour apporter la mission. Aujourd'hui, la mission est continue. Amen. Amen. Akken d-nenna, meɛna, a gma Karim, amek d-yenna Karim iḍelli, a gma Meẓyan, comme quoi, le baptême de Jean, c'est le baptême de repentance. Tusemma, c'est un geste yeqbel belli atan d amednub, ad ittixer si ddnub-nni-ines, ad yuɣal ar Sidi Ṛebbi. Mais le baptême n Lmasiḥ, d, isem-is, d le baptême, bon, c'est la renaissance. Exact. Axaṭer, bon, évidemment, même le baptême, après, wigad yettbatizin, ama tura di l'église, ama d inelmaden-is, après, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Bon, aṭas i d-icehden di les baptêmes-nsen, ma ad ɣeḍsen, ad kkren, illa wacu mu ttḥussun, illa wacu iḍerrun. Mais par contre, di le baptême n Jean, ur sɛiḍ acu iḍerrun. C'est un acte kan, c'est le geste. Ad iruḥeɣ, ba, aql-iyi qebleɣ belli que je suis pécheur. Oui, oui. Mais, voilà, mais le baptême au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, winna, ma tettwaɣeḍseḍ s yis, d talalit i d-tɛawdeḍ, tɛawdeḍ talalit. En quelque sorte, temmuteḍ akked Lmasiḥ, tekkreḍ-d, tɛawdeḍ, tuɣaleḍ-d akked Lmasiḥ, tluleḍ-d, tettaxreḍ si lmut ar tudert, si lehlak tuɣaleḍ à la santé, si leḥzen ɣer lferḥ, akk, tekkseḍ akk ayen i yellan ancien, tuɣaleḍ s ayen yellan nouveau et céleste. Amen. Amin, amin. C'est pour ça que aujourd'hui, chacun, yal yiwen, il est missionnaire. Amen. Amen. Il doit continuer à apporter. Ad yawi, ad yessiweḍ lexbar n lxir anga nniḍen i wiyaḍ. Axaṭer Sidi Ṛebbi a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Pourquoi? Pour sauver le monde, pour sauver le monde. Il aime le monde. Amen. Amen. Am Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit, nekk ur tent-iḥemmel, iḥemmel imdanen, nekk ad nḥemmel. Ayen akken nebɣa iman-nneɣ, leslak-nni, ilaq ad t-nmenni, ad t-nmudd i wiyaḍ-nni. Amen. Amen. D lqanun n Sidi Ṛebbi. D aṭebbeq n lqanun. Saɛid, yebɣa ad yehder Lila, d afus-is. Saɛid. Saɛid. Ah, Saɛid. Lfatiḥa, dayen, tfuk. Ah, d'accord, d'accord. Fatiḥa. Ah, tura Karim ad d-yernu yiwet la fraise. Tebɣam la fraise neɣ tebɣam la tomate cerise? Eh, d'accord. Amen. Amin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ka d-tennam akk yelha, igerrez, iwenneɛ, surtout kemmini a Fatiḥa, ilaq ad neẓẓal fell-am, ad tuɣaleḍ Joyce Meyer n Leqbayel. Amen. D ṣṣeḥ. Amin, amin. Lḥala, nabo, ilaq tilawin ad t-id-tjemɛeḍ, ad tesseɣreḍ akken ilaq. Amin. Amin, amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Alors, d acu ad d-rnuɣ, d taɛqal bdiɣ-d nekk i d-yebdan seg-lina, donc, ma ilaq ad d-rnuɣ ciṭuḥ, ad d-rnuɣ, surtout, ad jebdeɣ lwelha-nwen ɣef lehdur n Yuḥenna, ok? Neɣ n Yeḥya. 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 Yeḥya Aɣeṭṭas. Premièrement, Yeḥya Aɣeṭṭas, il reconnaît, asen-yeqqar, nekkini ṭṭfeɣ-d la mission ad heggiɣ abrid i Yasuɛ Lmasiḥ. Du moment ki yewweḍ-d, la mission-inu tfuk. Tura d nnuba-s. Akka? Oui. En même temps, yenna-yak nekkini d aḥbib n yesli, neɣ d aḥbib n win ara yeṭṭfen, isem-is, d axeddam, quelque part, mais d axeddam, mais pas en tant qu'esclave, mais en tant qu'ami. Voilà, d'ailleurs, Lmasiḥ yenna-yak, je vous appelle plus les serviteurs, neɣ les enfants, esclaves, mais akka, esclave. Mais enfant de Dieu. Parce qu'un ami, aḥbib, ur iteffer acemma ɣef umeddakel-is. Ok? Oui. Donc, dagi, il est dans la joie, yefreḥ, parce que ixeddem, d axeddam, il a servi, il a servi avec joie, s lferḥ. Ayɣer? Parce que d ameddakel n umɛellem. D'accord? Oui. Amɛellem d Yasuɛ Lmasiḥ, d Ṛebbi s timmad-is i d amɛellem-is. Donc, yefreḥ mliḥ. En même temps, yefka-yaɣ-d une image de la diminution. Alors, la diminution, tesɛa mačči yiwen le sens i tesɛa. Tamezwarut, la mission n Yuḥenna ad tfak, d la mission n Yasuɛ Lmasiḥ ara imeqqren ad tkemmel. Akka? Donc, netta ilaq ad yenɣes, Yasuɛ ad yali. Tis snat, d l'humilité. Oui. D annuz, yunez. Ok? Tis tlata, il représente, c'est un symbole, d amedya. Il représente l'homme aqdim, Adem amezwaru, akked Adem wis sin. Ilaq Adem amezwaru ad yemmet, Adem wis sin ad yimɣur deg-neɣ. Ad ilal, oui. Akka? Voilà. Et encore l'image, yeɛni, ma nuɣal ar l'image, gagad yamnen après, parce que là, c'est la grande mission. Gagad yamnen, on est appelé, ula d nekkni, ad nexdem ayen yexdem Yuḥenna. Yeḥya, acu i yexdem? Ihegga abrid i Lmasiḥ, i tisin n Lmasiḥ. Akka, i nekkni, en tant qu'église, en tant que tislit, en tant que, d ayen d awen-yehwan, en tant que d iqeddacen-is, d imeddukal-is, tamezwarut, ilaq ad neqdec s lferḥ, ad neqdec s wannuz, u ad neqdec ad nsiwel, mačči yiwen n message i nesɛa. En fait, nekkni, le message-nneɣ, Nesɛa le message de repentance, wagi n Yeḥya. Nesɛa le message de la guérison, wagi n Lmasiḥ. Nesɛa le message uheggi n Yasuɛ Lmasiḥ i tuɣalin n Yasuɛ Lmasiḥ. Retour n Lmasiḥ. Amen. En tant qu'église, on a toutes les missions-nni yellan akken tiqdimin. Donc, jemli merra, et c'est ça, d ayen umi isemma d'ailleurs, di Matthieu 28 waqila, leɛca ur t-id-nniɣ ara, la grande mission. Akka, la grande mission. Yenna-ak tamegra teqwa, xuṣṣen iqeddacen. Tura ar ɣur-wen ad tqedcem. Mais ilaq ad tqedcem s wannuz, ad tqedcem s tiɣin n wawal, ad txedmeḍ ḥaǧa ayen i d-yenna Lmasiḥ, u ad tqedceḍ s lferḥ. Xaṭer amɛellem-ik d amɛellem ameqqran, yekka-d sennig yakk yiwen. Ccɣel am akkenni, yiwen, anda txeddmeḍ. Ad telliḍ, par exemple, ẓriɣ ara, d amanœuvre, akka amecṭuḥ deg wabɛaḍ les entreprises, xeddmeɣ dagi, ttmeddiceɣ dagi. Mais lukan ad tiliḍ, par exemple, ẓriɣ ara, ad tiliḍ secrétaire du directeur, bon, s zzux ad t-id-iniɣ. Akka, ad tiliḍ, par exemple, dans un, xeddmeɣ di l'ambassade. Ad timɣureḍ akk, ad tcufeḍ akk iman-ik. Tu vois? Donc, nekkni, ilaq ad, il faut se rendre compte belli nekkni d iqeddacen, d ixeddamen, wuɣur? Ar bab n txelqit. Amen. Ulac wi t-iɣelben, ulac wi t-yifen, ulac wi s-izemren, ulac win i izemren ad k-yefk, ayen ad isem-is un bon salaire am netta, rien, rien, rien. Donc, obligé ad nili di lferḥ. Amin. Yerna, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi a gma Karim, Kan awal-agi. En même temps, Yeḥya ikemmel i wawal, yenna-yas, amnet yis, netta i d ṣṣeḥ, amnet yis. Akka, donc, il les a envoyés. Yenna-yas win yumnen s umemmit, yesɛa tudert, ur ttaggad ara yakk. Ma d win ur numin ara, il est déjà condamné. Win yegguman, yegguma, iḍebber aqerru-s. Ha? Voilà. Amin. D ayen sɛiɣ d ameslay, ma yella kra tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ a Maǧid, rnu-t-id. Nekkini, bɣiɣ kan ɣef l'exemple-agi amek akka t-id-tefkiḍ. Bon, ma yili win ad d-nini d axeddam deg wabɛaḍ n ccarikat, ma yella ixeddem di lluzin, neɣ akka d-nini di la production, yettɛemmir ikarṭiyan, neɣ d abaliyur yettnitwayi, neɣ d aɛessas, par rapport à win i yellan secrétaire, neɣ yella juste seddaw le directeur, neɣ la manière swayes yehḍer mačči kif kif. Yiwen akkenni yaqi simple agent dagi, ma winna ad izux. Parce que ma ad izux, akkenni nekkini seddaw le directeur i lliɣ, ad teẓreḍ belli la paye-ines meqqret. Mais agardien-nni, acu ixuṣ. Mais nekkni s amɛellem-nneɣ, neɣ ad nini win uɣur nxeddem, d aqeddac amecṭuḥ, neɣ d apasteur, neɣ d je sais pas, nesɛa yiwet la paye, nesɛa yiwen n lexlaṣ, d la vie éternelle. Amen. C'est un denier. Un denier. Tusiḍ-d ɣef 8 n ṣṣbeḥ neɣ ɣef 4 n ṣṣbeḥ, d un denier. Alors, tesɛiḍ la vie éternelle, kif kif-aɣ akk, tesɛiḍ un denier, kif kif-aɣ akk, tesɛiḍ bon et fidèle serviteur, kif kif-aɣ akk. Amen. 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 Allez, fakk-aɣ s tẓallit. Abrid-agi waqila d ameẓyan ad d-ifakken s tẓallit. Ay. Non, Jeǧǧiga, Jeǧǧiga ad d-tenṭeq. Jeǧǧiga, toujours. Allez, Jeǧǧiga. Allez, Jeǧǧiga. Ok, ar ass nniḍen. Aya, fakk-aɣ tẓallit a nruḥ, ay. Ad tbarkeḍ a baba Ṛebbi ɛzizen, nekni tanemmirt. Anɛam, tusa-d. Dayen d-isṭebṭeb, ruḥ ldiɣ-as tawwurt. Ruḥ. Ẓẓalleɣ-d, ih. Nekkini. Meẓyan, aya Dda Meẓyan. Ala d kemmini, kemmi d-ixtar ass-agi, Karim. Amin. Ara. Maɛlic a Karim, ay. Tili meslayen ẓiden. A baba Ṛebbi, ṣaḥit a baba Ṛebbi. Nekk neḥmed ad k-ncekkeṛ a baba Ṛebbi, imi d-nejmeɛ akka a baba Ṛebbi, neɣra-d awal-ik a baba Ṛebbi, d atmaten d tiyessetmatin. Ṣaḥit a baba Ṛebbi ɣef wigi akk d-ihedṛen, ṣaḥit a baba Ṛebbi ɣef wawal-ik-agi d-neɣra, a baba Ṛebbi ɛzizen. A baba Ṛebbi, aɣ-iččar s ṛṛuḥ-ik, aɣ-iččar s tezmert-ik. A baba Ṛebbi, awal-ik ad yili d win i Sidi Ṛebbi i seg ara d-nsess, a Sidi Ṛebbi, ur nettfad ara, d win i seg ara ntett, a Sidi Ṛebbi, ur nettlaẓ ara. A baba Ṛebbi, ad teẓẓuḍ deg wulawen-nneɣ, a baba Ṛebbi ɛzizen, ad t-neqqar, a baba Ṛebbi, s lferḥ, a baba Ṛebbi, ad nennerni di liman, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. A baba Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ ɣef lewqat-agi i d-nesɛedda, a baba Ṛebbi, wway-gar-aneɣ. Barek akk atmaten d tiyessetmatin, barek iqeddacen-agi i d-ihedṛen yakk, a Sidi Ṛebbi, ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Ok. Amin. Ɛiwed lehna, qqim di lehna. Kemmlet kan taẓallit ɣef umuḍan-nni ur d-ssutreɣ iḍ. Anwa? Amin. Amin. Tanemmirt. Amin. Ṛebbi ad k-ibarek. Yerbeḥ, ad nẓer. Amin.